Saketek pasan kabake Lastri malam ko kini. Oh, Lastri, yo. Bialah duo anak Lastri ko, yo. Asa lai namuah pulang ka Pasaman. Pasan dari Saguro Pati Sakono. Salamaik datang juo Mamak dari sanak nomor 3, yo. Oh, ayah tuan dari kelas nomor 2. Bana pagurau dari Patih sarombongan di bapanjang bilang lagu nan iko. Wadek mandanga pasan lastari sabanta ko, lai nyo sayang Bang Isman kabake anak tiri ko, yo. Pasan dari Bang Isman sarombongan pagurau dari Patih. Oh, dari anak rantau tukang sate di bawah panjang jualah, kalau lagu nan iko, di lagu nan iko, babaliaklah kami dulu. Oh, terima kasih banyak. Oh, urang rantau tukang sate, kami lapeh kopi, kopi nan janiah, selamat jalan kami ucapkan. Oh. Oh, dari Buyuang Rimbo, ambiaklah dek Bang Ipan anaknyo, yo, tapi dek Buyuang Rimbo bialah amaknyo, yo. Oh, Bang Isman, yo. Bialah dek Buyuang Rimbo amaknyo, yo. Ambiaklah dek Bang Isman anaknyo, yo. Pasan dari Buyuang Rimbo, lanjut. Mangecek adiak mati raso, yo, bacubo mamunyuik dulu, yo. Pasan dari Buyuang Rimbo. Oh. Oh, dari Bang Isman, kito banyak dalam lagu iko, saketek pasan kabake lastari malam ko kini, lastari, yo. Bialah Bang Isman lakukan ganti nan suci muko nan janiah, yo. Itu je nyo, yo. Lanjut, lagu di bawah, yo. Oh, Bapak, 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 Oh, dari ayah ka mereka satu rongkot, tibo panjang adalah lagu dari ko. Ucapkan selamat gugur samalam suntuak kabake mamak di sana nan hadir samalam ko. Indak tasabuik ka namo ko, nan pakai peran kalam, dan singgungan salam. Ayah ka mereka satu rongkot, cubo pulolah tikam dek urang rumah ayah. Satu lagi, lagi banyak. Tibo panjang adalah lagu dari ko. Saketek pasan kabake Lastri malam ko kini. Oh Lastri, yo. Iko dek tangga sayang ka Lastri ko, mangkonyo kami jauah ka siko dari Panti kami jalan ka siko ko mah, yo. Iko dek bukti sayang kabake Lastri, yo. Nan kami yo ka babaliak dek ko, yo. Pasan dari Bang Isman, satu rombongan keluarga dari Panti. Lanjut. Dari jauah dirinyo pulang, tuan inai ko bana. Ati malam ko, ya ati malam ko. Oh, banyak banget, terima kasih dari Panti, terima kasih banyak. Kami lapeh di sisi buku dan lainnya, selamat jalan kami ucapkan. Ya, saketek, tunggu di mana? Oh, dari Bang Ucok sarato Ayah Boneka. Layek lah ibu baliak kira-kira itu, tapi utang dari 10 baliak dulu, ya. Pasal dari Ayah Boneka. Ya. Keluar lah, ya. Bialah ibu ayah mandanga kini, lagu nadi. ko ayah dimintaknyo. Kok dapek bana ayah bini pangganti, urang nan lamo ayah pasti takana juo. Tabang lah malayang tapi andang padang panjang, uda indak pulang dek gilo jo bini urang. Tabang lah malayang tapi anak urang didatang. Wayah bia nak ilang, akan lai ko bini ka gantinyo. Oi, areh bana manjadi tangan urang, sakali-sakali kito naiak punyo. Tabang lah malayang tapi anak urang tampek, ayah indak pulang tampek tidua dan paketek. Tabang lah malayang tapi anak urang padang panjang, mami indak pulang adi gilo bini urang. Oh, pertama. Oh, Bu, bialah punyo urang, Bu, yo, sakali-sakali nyo bawa pulo, yo. Pasan dari ayah. Oh, naiak Bu baliak, yo. Lanjut. Saketek denai ayah mainan maragu, baliak dari Pakanbaru ka baoleh-oleh. Jauah bana ini ibu, tapi dari Basilau ayah ka Malako. Tabang lah malayang tapi anak urang didatang, ayah indak pulang dek ulah, oi bagurau. Tabang lah malayang tapi anak urang tampek, uda indak pulang tampek tidua dek paketek. Alah diminta ayah dikian anak, kini dah ibu, oi nak mandenganyo. Oi tujuah bukik ayah sambilan pulau, nan sayang ibu ka ayah ka dalam juo. Tabang lah malayang tapi anak Bukik Tinggi, barani indak pulang dek cari baganti. Tabang lah malayang tapi anak urang muda, ayah indak pulang dek cari panuka.